omu rurembo orwa Mbarara baashabwa kubabaasa kwehandiikisa omu puroguraamu za gavumenti babaase kuziganyurwamu. Ebi byagambwa Dokita Hillary Musoke ori Private Secretary omu ofiisi omu ofiisi y'omwebembezi w'eihanga obu yaari omugyenyi mukuru aha mukoro ogwa Mbasiita eki n'ekitongore ekirikutwara abashuubuzi omu rurembo rwa Mbarara ekya Mbarara City Traders Association. Tukora ekyokunywa eki ahi ndikugambira okwongyera value Amatsiko Herbal Products. It is a natural healer. So we also process, we process other bee products like wax and we make jelly, shoe polish and the, and the candles from it. We also we also train farmers in bee farming, modern bee farming, so that they, they consistently supply quality beehive products to our company. Abayusa bawera nga 300 tukora nabo era singa purezidenti yatuwagira singa tukikyari yensonga rwaki buri era purojekiti eno era kati twetagayo era mutuufu rwakuba era kare kakati. Ngu bakabe nibatuha grace period when you start adding value to something they give you a grace period of like 2 years. They support you to grow, they help you to grow. Then after some time, because if they can give tax incentives to foreigners, tax holidays to foreigners, why not give us, you, us the local people? So nyowe nitugira ngu nitwe nk'abantu ba burijo gavumenti etuteekateekeho. Watandika kukora ekintu oba eshande oba eki watandika kyona, bakuheereze omwaka ninga emyaka 2 obanze okurakurane. After you have established, you pay tax. There is no government where you can operate without paying taxes. Mbwenu ningira n'okubura okushomesibwa, tibakashomesiibwe kukyenga ku bashemereire kuba nibatwaza ebintu byabo. Maybe ku ekuri okwehandiikisa, nibehandiikisa nkahi, nibehandiikisa ryari, kandi procedures niziiha, nga nikyetagisa nk'akasente kakwingana ki, nibenda obumwe kubanza kukyenga ebyo. Kandi ekindi, hariho ekizibu kiriyo nikibateera aha mutwe ekiri nk'eky'emishoro. Emishoro neeshanga erikubateganisa nibareeba n'abayehandiikiise emishoro nibabashashuza mingi. So bagira ngu itwe ka tube turi okutehandiikiise, kwonka nakyo kitari kirungi ahakuba nikimanyisa ngu nooza kuguma nooguriza okwo omu kikwekweto. So ekyo nikyo kizibu kimwe nainga bibiri ebikirikuteganisa abariyo nibakora value addition kandi ekindi obumwe nibabura support. Value addition egi ni process naingwa erikwendamu nk'akasente. Bangi abamu bari registered abamu bakyakola informally nga tebali registered. Mbasabye ekisooka begatte mu bibiina kubanga gavumenti teyamba muntu omu, eyamba bantu begatidde wamu. Naye nga tetunagenda kukuyamba tulina okulaba nti oli registered ne Uganda Registration Bureau. Kirungi nti abo babaddewo wano ne babayisa mu mitendera gya registration. Kyakubiri olina okukuuma ebitabo kubanga gavumenti erina okutunulira bw'obadde otambula bizinensi yo bw'etambula. Era neeyamye okubatwala mu microfinance, okubatwala mu Uganda Development Bank, mu bitongole byonna Pulezidenti ne mu State House by'ataddewo okuyamba omuntu avuddeyo okukola bufakitole bwonna n'okwongera omutindo ku bintu. Abashuubuzi b'omuri Mbarara baabehanangiriza okuhandiikisa okuhandiikisa emishuuburo yaabo ninga shi ebi barikuguza kureba ngu baagoboreramu omu puroguraamu za gavumenti. Ahabwa Sky TV, ndi Donna Kabs. Ebare munonga Donna Kabs ahabw'amakuru ago. Twayeyongyerayo omu gandi, abatuuze ba Butenga, disiturikiti eya Bukomansimbi obwahati nibo beerarikiriire ngu babaasa kurwara endwara z'oburofa. Aba nibagira ngu oburofa nibwingi baabutamu enjura erikugwa ebiro.